Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste alerta ona ba membru sira atu fó seguransa másimu no asegura eventu Dili Internasionál Maratona ne'ebé sei realiza iha sábadu, loron 8, fulan Agostu, tinan 2026. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Asisténsia Polísia, Afonso de Jesus, husu ba membru PNTL sira hotu atu servisu ho dixiplina durante realiza eventu Dili Internasionál Maraton iha sidade Dili, Timor-Leste. Dixiplina. Komandante ida dirije imi, nia mak manda. La iha ida ko'alia A, ko'alia B. Ne'e la eziste iha PNTL. Komandante dehan A, hotu-hotu A. Kontra, fora de polísia. Ne'e dixiplina la la'o. Ita kontra ela de'it. Ha'u-nia devér mak ne'e. Ha'u-nia superiór sala, ha'u ko'alia kedas. Hotu-hotu ona. Maibé kumpre ha'u-nia orden. Ida-ne'e mak desizaun ha'u-nian. Seluk-seluk la iha. I ha'u husu ba imi hotu atu hala'o knaar tuir lei, orden. Fora de ida-ne'e la eziste. Husi ha'u to'o kraik. La eziste. Não existe corrupção na PNTL. Existe fora de PNTL. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba ita-boot sira. Seluk-seluk la iha, i bom dia. Obrigadu wa'in ba ita-boot. Enkuantu, Komandante Komandu Operasaun PNTL, Komisáriu Asistente Polísia Armando Monteiro, reforsa iha eventu Dili Internasionál Maratona ne'e, membru efetivu sira sei koloka iha área sira ne'ebé identifikadu ona. Iha provizóriu hodi kontinua fó espasu ba iha atividade Dili Internasionál Maraton. Bem, ohin ita hotu akompaña parada preparativus no simu orientasaun husi Sua Exelénsia Komandante Jerál da PNTL. Tuir be planu, aban madrugada tuku 2 oras 00, ita-nia membru sira mobilizasaun iha nivel be tátika ne'e. Segundu tuku 4 operasaun hahú. Entaun rute ne'ebé mak ita-nia eventu Dili Internasionál Maratona sei liu, ita sei taka totalmente, no loke rute alternativu. Ne'e fó espasu ba atividade balun ne'ebé mak iha loron aban mós la hanesan hamutuk, oras hanesan mós ba eventu ida-ne'e. Ida mak movimentu komunidade viajen ba Illa Ataúro, segundu mós ita hotu akompaña no hatene mós aban mós ita-nia konvite husi ita-nia matebian, Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo ninia mós la oras mós hanesan. Entaun reuniaun koordenasaun horisehik la'o ona no ita sei loke iha rute alternativu haat, hodi nune'e fó espasu ba ita-nia komunidade ou militante, tantu mós ita-nia korpu diplomátiku mós membru governu ne'ebé sei mai partisipa ba preparasaun ai-funan ba 40 dias ninian iha Farol. Ida mak ita sei loke rute alternativu mós ba ita-nia movimentu ida ba komunidade no mós be ita-nia setór be sira seluk ne'ebé sei halo viajen ba Illa Ataúro ninian. Segundu, i hahú husi seguransa ne'e rute 5 kilómetru, 10 kilómetru, 21, tantu mós iha 42. Agora daudaun sira be fahe tarefas hela, no fahe área hodi nune'e ida-ida hatene ida-nia área seguransa hodi nune'e fó efetivu másimu ba eventu Dili Internasionál Maratona aban ninian. Efetivu sira ita hatene mais ou menus husi ne'ebé-ne'ebé ita Ohin ita rasik akompaña ne'e mai husi Komandu Jerál, tanba efetivu ida-ne'e ita haree ba be primeiru prioridade mak seguransa rota, segundu mak be tránzitu, oinsá atu bele kontrola be no movimentu transporte no komunidade iha Dili, tantu mós mai husi be munisípiu. Terseiru mós ita seguransa mós ba be start no be finish point. I tuirmai mós ita seguransa mós ba ita-nia atleta sira ne'ebé mak be mai husi be estranjeiru, tantu mós iha rai-laran, seguransa mós ba be komisaun organizadora, tantu mós be ita-nia be ekipa be voluntáriu sira mai husi ekipa konjunta ne'ebé mak be servisu hamutuk hodi nune'e realiza eventu ida-ne'e rasik. I aleinde ida-ne'e mós ita mós be prepara planu kontinjénsia, se enkuantu iha be emerjénsia ruma karik ita mós be prepara oinsá atu bele fó resposta lalais hodi nune'e fó salvasaun no evakuasaun ba durante eventu ida-ne'e laran. Iha ikus liu mós ita mós be prepara ekipa responde, respond team ida para bele atu responde kualkér insidente, asidente be mak be bele perturba orden públika iha eventu importante ida-ne'e. Signifika komandu xefe membru sira ho másimu para asegura seguransa. Sin, ita-nia planu estratéjia ne'e labele sai públiku, maibé ita sei hatún efetivu másimu. Para oinsá para bele eventu ne'e la'o ambiente ida ke seguru, no hakmatek, no ordenadu. Hodi nune'e povu mós be kontente. Nia relata, rute ne'ebé atleta sira liu mak estadu husi Palásiu Prezidente Bairru Pité, Timor Plaza, Tasi-Ibun, Pantai Kelapa, Motael, Largo Lecidere, Metiaut, Cristo Rei, fila iha Dolokuan, remata iha Palásiu Prezidénsia. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post.